Merci, dass der Astrid Lulling TV kuckt. Ech berichten haut aus dem Europaparlament vu Bréissel iwwer d'Aarbecht vun deene leschten zwou Wochen. Ech war vum 18. bis den 23. November zu Barbados an der Sitzung vun der parlamentarescher paritätescher Versammlung AKP, Union européenne, also Afrique, Pazifik, Karibik, Union européenne. Ech hat schonn dovu geschwat, dat ass eng Versammlung, eng parlamentaresch Versammlung, an deeër Vertrieder vun deenen 78 Staaten aus Afrika, Asien a Karibik sinn an och genau esou vill europäesch Deputéierten, déi sech zweemol am Joer zu enger Plenarsitzung treffen. Et ass ganz vill kritiséiert ginn, dass déi Sitzung dëst Joer, an zwar op Propositioun vun den AKP-Länner, zu Barbados an der Karibik stattfonnt huet. A wëll de Moment do zwar kee ganzt schéint Wieder, et huet alt fuerchtbar gereent, mee awer d'Sonn schéngt, an wëll och do Palme wuessen, huet rtl Plus gemengt, misse wierklech e Reportage maachen, deen total deforméiert huet, wat do geschickt ass. Ech hunn dee Reportage gesinn, wéi wahrscheinlech och vill Lëtzebuerger op rtl Plus, an ech muss soen, ech sinn entsat iwwer déi Deformatioun an ech ka soen déi knaschteg Aart a Weis, wéi do Falsches bericht gëtt. Et ass esou, datt déi Vertrieder vun deenen AKP-Staaten decidéieren, wou déi Versammlunge stattfannen. Dat decidéieren net mir, dat ass un hinnen. Dat ass emol an der Karibik, dat ass emol an Afrika, dat ass emol am Pazifik. Mir hunn also doriwwer näischt ze soen, wéini dass dat stattfënnt, jo, awer net wou. An elo gëtt monéiert, dass mer eben zu Barbados waren, an wëll do d'Wieder alt méi schéin ass a wëll do Palme wuessen, ass gemengt ginn, elo hätte mer dohinner en Ausfluch gemaach. Ech muss deem widderspriechen an ech fannen et wierklech degoutant vun engem éisträichesche Member vum Europäesche Parlament, dee besser hätt sech ëm seng eege Saachen ze këmmeren, dass dee bei rtl weider näischt ze maachen huet an rtl och nach e Kamerateam schéckt op Barbados, wat vill Geld kascht, fir do Falsches ze berichten. Sécher ass et esou, wann do Sitzunge stattfannen, dann luet ëmmer d'Regierung vun deem Land an, dass een eppes vun deem Land soll gesinn. An dofir war Sonndes, wou mer keng Plenarsitzung haten, wou ech awer eng Bürositzung hat, war Sonndes mueres op engem Schëff en Tour laanscht déi Insel, déi Insel Barbados, déi ass méi kleng wéi Lëtzebuerg an huet och nëmmen 250.000 Awunner. An do ass monéiert ginn, dass mir déi Invitatioun vun där Regierung ugeholl hunn. Dat ass awer nëmmen normal. An wëll dann d'Sonn geschéngt huet, ass da gemengt ginn, elo wier dat en Ausfluch gewiescht, deen net néideg gewiescht wär. Dann ass och gesot ginn, an deem Reportage géing duergoen, wann esou eng Tagung een, zwéin Deeg géing stattfannen. Mir hunn do getagt, déi Delegéierten, eis Kollegen aus den AKP-Länner scho vu mëttwochs, mir vu samschdes un, samschdes Kommissiounssitzungen, ech hat sonndes eng Bürossitzung an da méindes, dënschdes, mëttwochs an donneschdes, an zwar vu mueres bis owes. An deen, deen do geschwat huet an dat monéiert huet, dee soll emol eng Kéier un esou enger Tagung deelhuelen, da geséich en, wéi wichteg et ass, an da ging en net esou domm schwätzen, wéi en dat gemaach huet an deem Reportage vun rtl Plus. Ech muss deem wierklech widderspriechen a mech wiere géint déi Desinformatioun, déi do praktizéiert gëtt. Et war eng ganz wichteg an interessant Tagung. Natierlech hu mer Problemen mat deene Länner. Mer hu vun allem Problemen, wëll mer elo Partenariat, also Accorden de partenariat économique mat hinne maache wëllen, wëll et net méi méiglech ass, dass mer dee Preferenzsystem, dee mer haut mat hinnen hunn.